Bogwan Chaudhary bisi bai khobjak Janmodik Kamini Takuk Ashok Devrama salkisa saka mainak thakti buma bisingo yak habai yak chawai thangka aboni bagai bono GBB sakamo tubujaka okok tuma khnawi phasalo bono nainani phaika MDC Runel Devrama te chwachoni yak phalogoi rekha bwskhangni salo titi ADC hapangni bisingtui te bwsuk jaratui chwachomano abono nasinglajak nukni bororo Lagi baca tu, nombor bu kosong, amu tu kosong. Apa hal? Prescription nomor tapi jasa mangsa di ration card dokumen payment pay school payment pun tak sekali. Oh, ini jasa kan? Tini sing dipor jorawo GB hospital sini masa two warrior bo kaisa samung khaina thangtini maini machine bai bo dukmani yak bini ordek haksa choi thangka amno doctor no sasui maki gamo further infection ya tei ni ge bono sing phai kisa financial help thebika ogot nangmani 5-6 din hai kakha sikendu sing miya khobor mano miya khobor mamolo hulgene sini yang chairman tai sing hai oro kisimisa chuwa phaika tai further treatment ni bagai bono jesang nangsak sing TTDC hapang hoitebo chubanai buskang sala Kami boro bini kami ge joyram modi kami bersik bazar gana yak torne ni mu. ber Ashok Kumar Deborma Ini bokai jaga. kaisa jak boys kono boyos motamoti 45 ha e samung khaine borok Ini bro. Le bini nukum bende haike hamsanan bende haike nukum toli nai. omo tabu sing local ne hoite tomo khaiman nai nei bin family ne sing tebo buskang salo bahike chubaiman bin bahike income khairiman ba bo bahike bini oyak koso phano bahike bo bin family salman sing buskang salo nai nei bono tomo khaiman khaimi Sunto nuka edisi hapang kami ni agro lukurung na kubang ma haike edisi hapang sulamani. Dia babini